إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ونفسي التقوى من الله تعالى سرا وعلانية، ونتزود التقوى طيل عمرنا لنعلم أن التقوى خير زاد من تزود بها يربح أبد الأبادين، ومن خسر بها خسر في الدنيا والآخرة. فإن من أسباب التقوى الإيمان والإحسان، ومن أسباب التقوى العلم والعمل، ومن أسباب التقوى التسابق في الخيرات. إن يتي الله سبحانه وتعالى هندو يتede en doni ke nelaɗo meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kamɓe e ɓeygure maɓɓe nden e wondiɓɓe maɓɓe ɓen e kala julɗo jentinɗoɓe ha ñande dangal dari. siɓɓe tedduɓe haray ina wasiyo hoore an wasiyo on yomin ɓeydu hulugol allah seni ɗo remtoɗen e makko, weltinenmo ka waɗugol yamiroɗe makko ɗin, rentoɗen e tikkere makko nden saabu yanugol ɗe haɗaɗi e makko ɗin. haray andey neɗɗo seedata e njooɓa, kala ko o yoɓoto kon nafaymo so tawi koko moƴƴi. adna makko on ɗo kala ka o yaari so tawi mo yooɓi, sina hara ko hoddirore ɗa nden aditi o tañƴinaaki soñjagol ka o yaari ton. waɗi noon so tawi ka o yehi ɗon wonaaki mo yooɓi mo wawi feƴƴude ma o yildito. kono so tawi o yooɓaaki haray mo habbi tanaji ɗin fof yeeso ton. adna ko ni wayi, adna ko misal wonande lahara. amma lahara ka fokkita ton ko ɓuri moƴƴude ko yoɓete kon ko kulol allah subhanahu wa ta'ala. wononirke adna ɗo kadi ko ɓuri moƴƴude ko yoɓete kon ko kulol allah, no ɓuri mbuuɗi no ɓuri ɗi fof. kono waɗi si goɗɗo wayni ke en mo ƴewde e wiyemo zawadaka allahu taqwa, yo allah yoɓini kulol allah subhanahu wa ta'ala. si neɗɗo fokkiti hajju, allah yo tazawwadu fa inna hayra zadi attaqwa. yooɓe wata yaw makka a yooɓaki ko dewal wonɗa yode waɗugol, e nder dewal ma ngal eɗa hatton jiini e ñaamugol ko laaɓanma poyi, ko sikkitare o ala e muɗum. haray sa yooɓiki ha moƴƴi ko laaɓi poyi gilɓa hunde, haray a waɗi ko haani. andita yeeso ɗon ko ɓuri moƴƴude e njooɓa kanko kulol allah subhanahu wa ta'ala. waɗi ko hulɓe allah ɓen yaata immanto dewal waɗirangal no ngal waɗirte noon tigi. amma si kulol allah ngol ɗuytike, dewal ngal wahi noon kañum kadi. dewal o dewal ngal allah waɗante towgol maggal e jippitagol maggal e ronkede jaɓeede e maggal ko kulol allah ngol jokki. kono waɗi ko ɓuri moƴƴude ko neɗɗo hani yoɓare ko kulol allah. no tawa ko wonde sabu kulol allah ngol ɓeydano en fof
wakkilagol ko ɓantata gonɗinal kon hittina fi ɗum e moƴƴagol e jiyaɓe allah ɓen yeru wo ko allah jonnoma feere mum ka konngol ka kuugal ko ɓe waɗante ma ko rentete hara ɓe waɗaka sakko wonat muusu ɓernde e mettu ɓernde wonandema an neɗɗo waɗɗo ɓe on si ɗiɗo a wattanini e majji a moƴƴike jeeyaɓe allah ɓen a ɓeyɗike ka gonɗinal ɗum wona e saabu kulol allah ma ngol ɓeydo no tawa e muɗum wakkidagol ɓurodire ka jangete toon ko dina hino jangede ma hino waajede tawa a tawete aranɓe hewtugol ma a tawatake ɗo e tultuɓe ɓen waɗi no laaɓi foye wondema ka adna ɗo ko imma a gollidi golle gandal ma ñeeñal ma doole e nder ɓeeɗo ko ɓurta heɓude jawdi adna yankori tawa ɓanndu ndu soƴaki ndu muusaɗi no tampade ko golliɗo gandal on ka bangal lahara kadi julɗo fuu naata e aljanna kala julɗo naata e aljanna ko imma o naata ke arande e laawol ma o reweta o ka yiide sabu ɗuɗugol boneji makko ɗi nde o yaltoy to woɓay ɗum ko gonɗinɗo haysi ko yeru gabbu zarra o naatay ko aljanna kono ko homɓe naatoyta hata soñjaki ko hulɓe allah ɓe ɓurɗo makkulol allah o haray o ɓurima moƴƴere ka makko gandal ngal noon ko sabuji e mawɗi e sabuji ɗin ko wonta sabu neɗɗo huura allah subhanahu wa taala si a ɗawama tawede ka jangeteɗon haray a ɗawama moƴƴere ɗuɗude heɗoma kani en adduniya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra allahi wa ma walahu wa aliman wa mutaallima ɓe maaki adna on no wondi e kuddi ko woni ka adna ɗo kadi no wondi e kuddi ɓe andi ko wiyete e kuddi ko woɗɗintinede e yurmede allah nden haɗata ñama yaragoy kono barki wonta e maɗa waɗi allah mo tagi on o ɗawatamo ko ñama o yara ko o boni wo ko ɗum si ari e nasu wiɗo inna allah yuti duniya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yuti al akhira nokkugo wala yuti al imana illa man ahabba ari e nasu wiɗo law kanat ad-dunya ta'dilu inda allahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran sharbata ma si tawno adna on no kontano e juuɗe allah yeru gabitawol sonsoli wi allah o kottano keewero hay toɓɓe ndiyan ko yara kono ɓay adna ko galle golle wona galle joddi ɗo mo kala heɓay allah no okkora adna on mo yiɗi emo añi ɓuri añude numéro ibnu bun kanan e boftu nasar ɓeeɗo laamiki adna on fuu e zamanu maɓɓe tawi keefeero wona maɓɓe ala kono anabi souleyman e dulkarani lamori e adna on fuu tawi fewno maɓɓe ɓurɗo ɓe keldude ala waya ko annabajo waya ko moƴƴo iran lamɓe ɗiɗo laamiki adna on fuu tawi ko julɓe waya ko annabajo lamɓe ɗiɗo laamiki adna on fuu tawi ko heeferaɓe bimana allah no okkora adna on mo yiɗi julɗo moƴƴo mo okkora kadi on mo yiɗa few keefeero bonɗo kono allah okkorta gonɗinal ngal e gollal ngol laakara ko tawoya toon hara weltoyto ni soyta ko ede kulol allah kon si wona on mo yiɗi kala mo allah okkori gonɗinal gollanegol ma laakara haray o yiɗimo haray siɓɓe tedduɓe no tawa e ko wonta sabu kulol allah ngol ɓeydano en folotirgol ka moƴƴereji kala moƴƴere no mari fewndu muɗum si nden ɗon fewndike taweɗa e ɓurɗo wakkilade fi nden moƴƴere ɗon wa hanki ndu lewru feƴƴudu ma adi ndu feƴƴudu ɗo ko suumaye hade moƴƴere buyno e mayru immorde e horugol e janngugol qur'an e sakkagol jawdi mum nin okkitira huntina waɗa piiji buy e moƴƴereji holtina e juulugol jemma ɗuɗɗina jannga qur'an e du'agol du'a mo taƴodirta fayida alhamdulillah feƴƴi e jayi walla taw hare kon jaɓanaɓe fewno ɗo kadi ko fewndi ko hewtoygol ka suudu allah hajjanamo daroyo ñallal ɓungal moƴƴude e ñalormaji no e arafa ka wiyete arafata ɗum haray no tawa e moƴƴudeji ko tawata heɗa haani hittinde
ɗuɗɗingol hajju ngu waɗanago fi Allah subhanahu wa taala hajju kala ko moƴƴere mawde wonandemo waɗi joddi hajju ala sina aljanna no tawa e muɗum ɗuɗɗingol hajjinoygol yimɓe waɗi hajjingol yimɓe ko newede nde Allah jonnata neɗɗo so heɓinde wono mayre ɗuɗata heɓade sabu sa hajjinimo hajjinɗa wo ko ɓe ɗuuɗi wo haray ko konti hajjuma an tigi no wawi wonde hara a heɓawi feere hajjugol sana laaɓi ɗiɗi ma tati ma nayyi ɓa jawdi no woodi kono hajjini sappo ma noogayo haray wonanima hajjuji noogay eko waɗɗa kon ko capantati eko waɗɗa ko woni capantati e pawdi ko yahanda hoore ma kon eko naɓara ɓe kon fof no fota baraji haray ko ɗum salafu salih ɓe laatino ɓe hajjayno moƴƴa ɓe wakkilo ɓe ɓurodire e hajju mo kala anni o ɓuratake e moƴƴere nden no toon hajjuɓe yero duuɓi maɓɓe ɗi fayda ɓe heeɓi 94 seeɗa ɓe hajji laaɓe 70 goɗɗum woɓɓe heeɓi duuɓi 60 seeɗa ɓe hajji laaɓe 40 goɗɗum haa ka sakkituɗum ɗo gooto e karamo koɓe wonnoɗo jannude ka rawba kane aɗo julnayno ɗon no wee cheikh oumar fullata pullo jeeyaɗo e nder nigéria tawi ko janno ka rawda kane aɗo wonayno julna ɗon ka masjidu nabawi koko feƴƴini on tuma ɓe itti jullere nden ɗon tawi ɓay jama on folotire fi julugol ɗon haji yankoɓe ɓe umra ɓe itti jullere nden ɗon ɓe docteur cheikh oumar fullata o wuuro noon maayi tawi no yaali han kono heɓno hajji 4 e goɗɗum tawi 4 so feƴƴini o janni yimɓe men won docteur ibrahima ba diallo en ko karama ko makko en no idan haray hajju ko hunde moƴƴere nde duwaɗen ɓurodirde e muɗum sabu moƴƴere no toon gooto e karama ko islam mo Allah waɗi gando okkimo jawdi nde abdoullah ibnu mubarak rahimahullahu taala o laatino so wi ka leydu makko khurasan o faalama arde hajju o etoto o anda e nder hoɗo ngon e kawte koɗoli maɓɓe ɗin komɓe faala hajjoyde marɓe feere eɓe faalaɓe tawa mara feere so andi ɓen ɗon o yelo o wiya himo fala ɓe humponide fof ɓe waɗa setewol gotol marɓe feere ɓen fof kala marɗo ko hajjira e jonnumo joganoɓe kanko wa on tuma hari machine sifa programme on ɗon ala o jogantoɓe kanko o joɓoto jooɓa on fof ɓe jonnamo o iwida e maɓɓe ke leydi kaɓe won ɗon ɓe ara ha e leydi kade irak ɗon ɓe wona ɗon yi zamanu ɓe feƴƴa ɓe ara madina so ɓe hewti madina o landomo kala ko honɗum ɓeygorema nayi wasiyinoma ma ɗaɓɓirnoma yo a nelduɓe mo kala holla ko haaldi e ɓeygore mum nden kon o yaa o soodamo kala ko landi kon o jonna ɗum ɓe ara makka ɓe wona ha ɓe gayna hajjude si tawi ɓe hewtoyi ka leydi maɓɓe o noddamo kala o enna hino ɗo ko jonnunoɗami kon o enna kon no woni ɗo enna Allah newnu on heɓuɗen feere no hajjure en ɓeeɗo fof o fawtoɓe koɓe ɗuuɗi wo hakkude jonnuɓe goɗɗum eɓe jonna goɗɗum sabu ɗaɓɓugol honɗum ɗaɓɓugol ko wonɗen ɗaɓɓude kon honɗum wele e Allah ɗaɓɓugol honɗum aljanna hajju mara joɗi sina aljanna idan ɓeeɗo koɓe misal wonande en enen kadi koyen fokkutuɓe ɗen ko jawdi wonɗen ɗaɓɓude jawdi ko rewiru ɗum Allah ko rewira Allah kon ko geɓal rewɗo Allah on ko rewiraka Allah kon accaɗo hara bonnaka jattaka ko geɗal ronoɓe si tawi ɓe jattaka ɓay ronugol ɗayɗe ɗoɗa e juuɗe men ko jattugol ɓuuri hewde goɗɗo ma yata rone no ronirte noon koɓe ƴeeya geɓum hay fes arta hikkodira e ko oye mayi ɗon acci kon tawa ɓe jeeya hay geɓal ɓay si goɗɗo maayi acci ɓiɗɗo haray koto makko mara toon hay fus jeeya makko mara hay hunde sina si tawi ɓe okkorama seeɗa ko aɗi sendede idan oye mara toon geɓum hay fus jawdi koto mama jawdi miyamma a heeɓi wo si tawi o mara ɓiɗɗo gorko ma debbo haray jamani toon idan wa ala hada si tawi noon a maayi e acci ronoɓen hendike fa biha wanima an ko jeynoɗa kon koko ñamoɗa yarɗa kon e ko
ƴettunoɗa waɗɗa ka welata Allah ɗon ko adi e mayde ɗum ɗon no habbima ka lakara tawete e balasi ma moƴƴiɗi jawmagema bal woni tawete ka qabru maɗa e ko sakkantoma yoga e lette arayɗe ko adi lande ɗen wadde ko ala hada haray aɗodirgol e ko moƴƴi kon no wona saabu neɗɗo wona huulowo Allah subhanahu wa taala. Allah no hulire Allah ka gandal, mo hulire Allah ka gollal, mo hulire Allah ka jawdi. ɗiɗo fof kala ko hulirɗa Allah haray a malama a heeɓi ko ɗaɓɓete kon. haray no tawa e ko ɓeyta kulol Allah ngol alwasiyatu alshar'iyya qabla alintiqali min dari alfaniya ila tilka dari albaqiya hatta yakuna amruka wadihan wa dujunuka ma'lumatan كذلك الأمانات التي عندك معلومة وما ترك من الأموال معلوم لأن الوسيلة الشرعية من أهم ما يقوم به المرء حتى لا يموت وعليه ديون ويبقى في قبره محبوسا نتوائك وانتسب ونده الله عندي تقول himo fokkiti laakara on galle tawɗo rewi e makko aramɓe ɓen fewniɓe no rewde ɗon yeesoɓe ɓen artoyeɓe ɓen rewoyey ɗon arma o iwa e o galle mo wonɗen e mum ɗo waɗi ɗo ko golle joddi ala o yaa e galle fokkitaɗo on ko toon yoɓoyte Allah wi ɗon kullu nafsi dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور الله يتك أن تبنيد دو دي ماندي تاد دي فو دي متا عندو دي لوتي سي واتنا يدي e wonde go hino ton toɓɓere alanere nden o yetti mo kala maye nden ɗon fuu no andino no jaɓile waɗi hide wadde toɓɓere immere ne wonde ko waɗɗen ɗo kon fof no winda waali aray ñande goo daroɗe yeeso Allah mo kala hetta ko golluno kon fof o yoɓe ɗo ko saare gollini eto golla ko yeɗɗi a hetto e golluɗa ko fof a jattoytaki goɗɗo ko jattete kaka adna ɗo amma ka lahara ko Allah fuɗata ñawore nden ko wiyete la zulma al yawm al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm hande wonki kala yoɓete kala koki faggiti kon tooñi ala hande idan a hetto e ko jeyɗa kon faman yamal mithqala dharra khayran yara waman yamal mithqala dharra sharran yara qur'ana no yetin ko laaɓi boyi wala taziru wasidatun wisra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa qur'an no yeti en golle maɗen ko an jeyɗe haray hettin ko jeyɗa ko Allah wi kala dandaɗo yiten en o woɗɗintinangue o naadake aljanna haray o malama idan malede neɗɗo wona heɓugol geɓe adna ko heɓugol ko dandata ɗum yiite naada ɗum aljanna Allah yeeti e yeeso ɗon adna ko wonɗen ɓurodirde kon ko galle e dakamme ñaama yara holta hoɗa hoday ɗum jommuɗum wona ha sabu yejjita hoore ma ka fokkituɗa ɗon si a yejjiti si a anda ɗum so ɗo wi walastu ara saadata jam'a malin walakinna taqiya huwa saidu wa taqwa llahi khayru zadi zukhran wa inda llahi lil atqa mazidu Allah to ɗo wi nde o yewtuno groupe aji ɗin ɗiɗi ɓay ko ɗum woni lakara o arani groupe ɗimmo on o yewtiɓe sifa mo andude ɗulle ko huloɓe Allah ɓe ɓay o yewtiti maɓɓe o wi lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid huloɓe Allah ɓe no mari kala ko ɓe faalaka aljanna haray hiɓe mari ka amen ga ɓeydari oɗo wi
mi yi'aali ko wiyete e malu wonande neɗɗo fii o muuɓi jawdi aduna e piiji aduna ko woni neɗɗo malaaɗo ko hulɗo allah wo ko woni moƴƴude e ko neɗɗo yooɓoto o tawoya allah joom makko ko kulol allah ngol waɗi hulɓe allah ɓen no mari ɓeydaari nemaji ɗin ke aljanna haray ko ɗum waɗi no tawa e ko wonde sabu neɗɗo hula allah tuudurta daga haqqille makko andudugol fi l'akhara allah tuuɗu dali ya ayuha alladina amanu taqullaha wal tanhuru nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha inna allaha khabiru bima tamalun ayaje guluji jeego e temeɗɗiɗi e goɗɗum wonɗe ka qur'ana ɗen ko addi jippade aya koye jango ko sakkiti jibbade koye huuru allah andite l'akhara addi jibbade ko iqra bismi rabbika alladi khalaqa ko sakkiti jibbade ko wattaqu yawman turja'una fihi ila allah wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat la wa hum la yuzlamun haray ko aya sakkiti jippade idan andintingol len fi l'akhara no tawa ko wonta sabu neɗɗo andita fi l'akhara jooɗagol mo ɗaɓɓa kaye ma karne no wiruɗe wo ma kaydi laaɓudi posdi maratondi winda ɗum fii muɗum on ko arimayde no tawiri eɗa hettini ko a gollowo bureau no landa ya waɗu contrat ndi ya windu fii fop sa ari leer o winda mewti leer tel a yatte o leer ɗum ɗo ko feƴƴi ñallal ngal fof acce ɗon si an a ittama ɗon goɗɗo addama no woodi ka o tokkito ko noon ko a gollowo e piɗi ɗi fof ko a njulaajo ko a wawata windude o a winda e bindi ko ɗi kaani o har no woodi ka yeƴƴite seeɗa no haani kadi ka winda fi l'akhara ma o winda wallina hara fima majjata winda ko marɗa kon immorde e geɓoye aduna winda ko jogoñeɗa jama on kon immorde e ñamade winda ko halfineɗa kon immorde e kalifu winda joganiɓe ma ɓen ɗum ɗo ko goɗɗum ngo e ko windete ko kono ko honum wattutoɗa windude mi jonde ɗum namudaji mana misal ka tokkoɗa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd ana alfaqiru ila rabbi arraji afwahu wa rahma winda innemane yeeso ɗon inna kadabtu hadihi lwasiti shar'iyya mu'tabara shar'an min kamali aqli wa salamati idraki winda ɗo ha moƴƴa yetta allah joom maɗa do'onoɗa nelaɗo sa sallam e ɓeygure nden e wondiɓe ɓen on tuma wiya ko min kaari baaso haton jinde yurmede allah nden yeriɗo yaafede bakkatuji ɗin e juuɗe allah seniɗo on wiyeteɗo nde inde ɗo kaari ɓi kaari haray mi windi o karne an ɗo kami mari haqqil mi feeta haqqil ɗe no timmi tere an ɗen fuu no selli komi windiri ɗum ɗo ko fii ko jogite ka sharia ka diina meɗen hara ñande mi iwi ɗo mi wontidi yeeso areɓe fii wattingollam ɓen e ɓeygol komi acci kon no wori ka ɓe rutto fi fiyaken o haray fuɗɗorani yewtere nden fiya faamin ɓe accuɗa ɗen ɗo wonde a yarani tun hiɗa anduno a yahay gila law ɗum waɗi sini aɗa maki wondema hanana julɗo selluɗo marɗo ko wasiyete nde balɗe tati feƴƴirtamo tawa o windade wasiya o wallini mayde wona ko halditete koko juhata ka mayde juhuma wos tawi fima no windi heɗa acciɗi ɓey nguure nden ma ɓe hooliɗa go'o hara fima o no weeli andude barakallahu walakum fil qur'an alkarim wa nafa'na bima sami'na ayati dhikri hakim adu qawli hada wa astaghfiruhu innahu ghafurur rahim الحمد لله وبه نستعين
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم عباد الله، في كتاب الوصية الشرعية تكتب مثل هذا النموذج، تقول: أوصي وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أوصي أسرتي وأخص أهل بيتي من أولاد وبنات وزوجة وأقاربي بتقوى الله تعالى وطاعته وامتثال أوامره واجتناب نواهيه والتمسك بالعقيدة الصحيحة على الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح، والحذر من الشرك والبدع والحذر من المعاصي سرا وعلانية. وأوصيهم باقتداء أثر الرسول صلى الله عليه وسلم والصبر والتسليم بالقضاء والقدر واجتناب البدع، وأنهاهم عن النياحة وسائر المحرمات واجتماع للأذى. ويندا ما بي ويندا يا رب، لا ويندا حالا ونكو من وسيو mi seedi ke reweteɗo ala e gonga sina Allah goto badio sini ɗum maramo kafidi. Mi seedi ke nelaɗo ko nulaɗo Allah. Mi duwani ke ɓe kamɓe ɓe ngore maɓɓe nde fuu e wondi e maɓɓe ɓe fuu. hara miɗo wasiyo ɓe ngure anden mi hertina yimɓe suudu an ɗum tigi, immorde e sonnaɓe an e ɓiɓɓe an worɓe e rewɓe. Mi watta ɗon siɓɓe an ɓen yoɓe hulu Allah subhanahu wa taala ɓe ɗoftomo, yoɓe hittinka dina Allah ɓe waɗa yamiroje ɗen ɓe acci haɗoje ɗen, yoɓe jogito qur'an e sunna ɓe rento e shirku e bida. miɗo wasiyoɓe yoɓe hulu Allah ɓe rento e ko Allah harmini kon, ɓe rento e makko ken e gundo. miɗo wasiyoɓe kadi si tawi mi maayi yoɓe muñño, ɓe jaɓa hoddirore Allah nden e ñawore makko nden. hara ɓe sattinkinaki, mi wasiyoɓe kadi yoɓe jogito sunna on kamayde. sunna on kamayde ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ha ka waali. si tawi ko mayra ɗon Allah mo ajini musibati wakhlufni hayran minha, mi rentina ɓe waɗogol ko tonga kon kama yeele tawano waɗede immode e bidaaji. ɗum no tawa e muɗum fesugol linta e haragol e fiɓagol e sattinkinagol, miɗo haɗiɓe ɗum. ko noon kadi mi haɗiɓe defugol ñiiri battane mayde anden, ñiiri e mayde yiida ko ñiiri e peera yiidi. mayraɗo koyo nelde ko ñaama na yo ñammin arɓe ɓen. ɗum ɗo mi haɗiɓe ɗum waɗi ɗum ɗo tawa ka diina men kam few. hara yoɓe rento. wa usihi man yubadir bi qadai ma alaya min daynin, mbiɗa wasiyoɓe yoɓe hawju ɓe hittina ɗo e ruhu o yaltu ka wonki an, yoɓe hittinɓe yoɓa kala ko fawimi immorde e ñamaɓe. hara ɓe nen naali ɗum ɗon, yoɓe attor ɗum kala he wattinigol nan, yoɓe etto taw ɓe yoɓa ñamale ande. haray winda mbiɗa ñawri kaari ko fotata ni. si tawi Allah wallima yoɓi koode e mayde, baara ɗum ɗon ko ɗutiɗa o baara, ko a yoɓari kon fof acca no windori no. miɗo jogani kaari ko fotata ni, hunde wiyetede ni fotayde ni, winda ha moƴƴa. si tawiɗa mari jiwɓe ɓaɗiɓe helde feeɗe ɓe heldi faaka, inna miɗo wasi jiwɓe an ɓen yo resinan ɓeɗo jiwɓe an yimɓe huloɓe Allah subhanahu wa taala. waɗa resimɓe wonɗo o wonɗo haysi ko ɓiɗɗo nene goto maɓɓe, bal ndaare ɓuuro wolude Allah o resinon on ɗon jiwɓe an ɓen. ko noon kadi sukaɓe aɓe mbiɗa wasi yon walluɓe ɓe resa jiwɓe huloɓe Allah subhanahu wa taala. haray sa gayni winde ɗum ɗo ha moƴƴi, winda kaari no halfininmi ko wayni haray ɗo mi maayo ete jonni ton mo ko jeyi ko. ɗum ɗo woni tele jiyaɓe Allah ɓe. wa usi bi an yakuna rubu amali fi amal albir kal musaada fi bina almasajid wa takyifiha wa firashiha aw furushiha wa tanwiriha, kadhalika لشراء المصاحف والكتب الدينية من تفاسير والحديث وغيرها، كذلك دون التحفيظ والتبرع للآجام. miɗo wasiyo jawdi andi ɓaysi mi maayi haray naandi fof ronoɓe jeyi.
ko pecce nayi ronoɓe no joyi pecce tati amma yeɗon a mari feccere wotere yoɓe ƴettude jawdi nde ɓe fetta pecce nayi ɓe feccandi pecce nayi nde feccere mi torikeɓe haray si juulde hino darnede yoɓe naɓanan ɗon geɓal ko hani wadde to wo si tawi ko goɗɗum haton jina toon hay si daranoma neeɓi yoɓe ittu ɗon ɓe naɓa ɓe gollira ɗum ko noon kadi mbiɗa toriɓe yoɓe ƴettu e jawdi ande ɓe sodnami qur'anaji ɓe sendaka juulde allah subhanahu wa taala ko noon kadi defte tafsir defte hadis defte fiqhu defte tawhid ko sendane yimɓe ɓen ko noon kadi si tawi no yona waɗa ɓe yejjuto ɓe moodi mum maayi acci ɓen e ɓiɓɓe aliyetimaɓe ɓen toujours haray jeɓɓum an ko luttaninmi on ko ɓe sendanin ɗo ɓeeɗo hato jimɓe yeru ko o wawano wadde kon fewndo o wuuri halas o wasike yo ƴette e muɗum waɗiranema ka o maayi ɗon ɗum noon sorti ko goɗɗo sortede ƴette e jawdi tawana kanko wasiyi ɓay so wasiyaki kan ɗo yo maayo tawi solution ara ko ayetema jeyi e sonnaɓe ɓen siko sonna gorko feƴƴini so tawi ko sonnajo feƴƴiɗi ko modi makko e sonna e ɓiɓɓe ɓen si tawi ɓe mari mawɓe ɓen kadi watte ɗum wa ala hada si o maayi o wasiyaki hay hunde ƴettataki e mayri gollire e banggal ñaama yara sina haray ñamoɓe ɓe ñaami ko ñamataki waɗi haray ko alyetima jeyi ñamataki si tawi o wasiyike rubu jawdi makko ɗi nayi a ɓangal haɗay kanko waɗante ɗum ka wasiyi o waɗan ɗon kadi noy so wasiki kadi ko woni yesso ɗo kon o wiya miɗo wasiyi si hewti kadi mi mayata ɗon yo e acce sonnaɓe ɓen e paykoy koye wonu yaasi ɓe acca taalibaɓe wona takka on ɓe wawa min longinde kalimatu shahada si tawi no sonnajo mon kadi ko dimo kelɗuɗo moma longinde ara e laala siko ay gorko kadi woni may sonnajo on woni feƴƴinde taw modi makko no longinde e laala kala tawɗo ko fesowo ma ko sonkowo ma ko waɗa ɗo ande de ala fa'ida on duwaka waɗi takko ma yo saabu nafata mayi ɗon woɗo mayde o ko tawɗo no andi ko honto fokkita mo kala hewtineɗi ɗum ɗo si hewtiɗo fus nafata sina sa etiki ha o wi la ilaha illa llahu idan mbiɗo wasiyo ɗum simi maayi kadi mbo wasiyo ɗo yoɓe maayo yoɓe hawju ommugol guite an ɗen e duwanagol nan kami won ɗon allah makfilla warhum warfadalatum fil illiyina ha ka waaɗi dow ɓe duwanomi o duwa ɗo ha walanna haray minde wasiyo kadi simi maayi yoɓe hawjo surrugol lanka berɗe hara ɓe tunginaɗi fure an o winda namusaj sifa ngal ɗo misal wallina tuma kela allah waɗi woodi ko regilɗa e ko ka ñamale yimɓe regila ɗon ko regilaɗi o acca ɗon ko ɓeydi o waɗa si ɓeydi kadi watta ɗum kadi ɓeydike ñande mayɗa wo fima on hayno laaɓi kala ko ɓe accuɗa ɓen kala bonnere ko ɓe bonni ɓe sali yoɓude ñamade maɗen si a jawdi maɗa sino woodi ma jontugol yimɓe ɓen kalifuji maɓɓe ɗin ma ƴettugol jawdi geɓum ma ko waɗa ka wiiɗa ɗon ko kamɓe nangoyte gon sengo ɗon haɗata noon conna kadi wasiye on ɓe hooɗiɗa ɓe tawata wawa e darade fi wata a soñjo ka gaburu maɗa waɗi jon ñamale e gaburu ɓurtinta aljanna no welani fi ha natugol aljanna tentini yewto ka jihadi yani toon shahid wara toon koso ñawlaki simo ñawɗi kaka gaburu makko o wonta ha ñamani ɗen yoɓe sahabaɓe nde yaɗa ɓen goɗɗo teddata ka aduna ɗo ɓuuri ɓen si wi annabaɓe allah ɓen kono kala moɓe yadunon ka jihadi ka arande lawolta e jawdi ala si artama ɓe makeno simo ñawɗi si wiyama mo ñawɗi mbuuɗu wotu embere 1 million e seeɗa ɓe maka juuɗe fure mon o hara emi mine wona nakka juulgol on ɗum ɓe juula si goɗɗo wimi yoɓay ɓe makay a yoɓay o windimi yoɓay ɓe maka yoɓay ɓe feƴƴa ɓe juula si ɓe juulima ha ɓe gani ɓe landoto oya a yoɓi ñamanden sabajo ko ɓe waddi ɗum a yoɓi ñamanden o wimi yoɓal taw nde ñande kadi ɓe maaki a yoɓi ñamanden o wimi yoɓal taw tawi ɗum ko yewno ɗo jeyade sahidina nde ñande ɓe fotto e wimi yoɓi ñamande ɓe maaki ko joni joni o hetti hoore makko ko joni o hetti hoore makko idan balɗe tati ɓe landademo ha ka tambungo o wi o yoɓi ɓe maaki o e hetti hoore mum ene noyde gandi hoore men on kala no andi ko rondi ko ɗum waɗi wuuren e wasiya shariya
winde wallina en bi idnillahi taala si tawi yimɓe accaɓe en faalaka janfade fiima hare no weɗi andude moƴƴe ko wona seeɗa. imamu shafii rahimahullahu taala ko feƴƴinta ko imamujo gando mo tawta immo islami o heɓari wonno makko fayda si wi ɗimo e makko ɓe abou hanifa imamu malik kanko woni tammo o kanko woni karamoɓe imam mouhamad bin hambal goɗɗum ko feƴƴinta tawi mo ñawli ko ɗuuɗi o jendi leyɗe ɓoy ka sakkiti wole ɗon ko misre o ñawli ko ɗuuɗi tawi mo weddi e neɗɗo anduɗo allah marɗo kadi jawdi o wasi yandi si o maayi yo on ɗon lootumo kañum tawi jama on no jaɓa on tumo wasi ɓayne goɗɗo wasi to hannde hay so maayi surrelam ɗo so maayi ɓe namen sali mi ronto fuura men jendina so surrama ɗo hara aljanna no woɗɗimo ko so mi nawi o nokkiri kadi aljanna no takko makko toon no gasa ɓe rondomo ɓe fuura ɓe naɓa taw fayida ala e ade algol fure ko lundi ɗum sawaba idan so wasiike mi hokki kaari ɗum ɗo ta koko jeyi woɓɓe jaɓata ɓenen ko wowta fi jawdi ko waɗi o mayde ɓayo maayi fima ko lanni o wowta ɗum fof ko tooñano so wasiike ko ɓuri rubu ko ɓuri kar e jawdi ni nayaɓal haɗa nayo jaɓane kono so wasiyaki ko ɓuri ɗum koko o jeeyi o hokki wa ala hada o wi simi maayi o kaari lootan ɓay o maayi kaari ko marɗo haqqille faamu o hewti ɓe yeetimo ɗum o wi ɗaɓɓitenena si momani carne ɓe addi carne on ɓe daari yeru ko o ñawdi kon o noddi ñawlaɓe ɓen o yoɓi ɓe ɓay o yoɓi ñawlaɓe ɓen o wi lootin fure o juulen mo wattino en ɓe wi o wasino ko a lootatamo on ni ko no woni ni mi waɗi ko o yamirinmi kon mana ko honno fanno lootede ko e ñamande ɓiɓɓe ɓe o acci ɓen o mara jawdi no gasa taalibaɓe goo mara jawdi ko walli tongu e kawtal ngal mo hooɗi yoɓanaymo on o accide on noon on ari to yoɓi ñamande woni lootemo o wi lootemo tun joni mi faami ko wi kon ɓe lootimo ɓe joolimo ɓe wattiɗo tawi o mara fosko ñawde haray jiɗoma si maayi ko yoɓanɗomo ñamande kala giɗoma asulan sa maayi on no ɓuuri luttuɓɓen fof yoɓanɗomo ñamande si a maayi no ɓuuri kala luttuɓɓen waɗi yiɗandemo ɓurto kala kala ɗum waɗi haray mo kala yo windu fimon o wallina banu adama wawata wonde o ñawlaki ma o halfinaka ma o ñawlaka ne aɗa meɗen ko feƴƴinta hari ɓe mbaɗi tiginde ɓe ñawdi goɗɗum ɓe ƴetti e kufune maɓɓe ma doleke maɓɓe jandi ko ɓeyata ko jihaadi kon ko watte ɗo kon défense ɓe joni toon tiginde garanti si ɓe feƴƴini idan ɓay ɓe feƴƴini ɗum ɗo yoɓa ɗum ɗa hetti ko ɗum waɗi hara ñamade wona ayib ayiɓe ala e ñamade ayiɓe on ko woni ko ñawlagol ronka wadde mande few maya kadi hara andinaari jama on hino ñawli nde wonde hay goɗɗo ari wiɗo ñawla yimɓe no wawi yeddude few par ce que an a waɗama nde haray ko an fayi hoorema soña ka gaburu haray kulol allah ngol yowɓaɗen ngol gila ka gurdan ɗo ha ka gaburuji meɗen ha yeeso allah anden ɗo aljanna ko jeyima ko huloɓe allah tun ƴette qouran inna lil muttaqina mafaza inna al muttaqina fi jannatin wa naim wa siqa alladina ttaqaw ila rabbahum ila aljannati zumara ka yiite o datta yiide ngen ko huloɓe allah ɓen allah nani wa in minkum illa waliduha kana ala rabbika hatman maqdiya o wi thumma nunajji alladina ttaqaw wa nadaru dhalimina fiha jithiya idan annajatu min annar daɗogol yiite ngen wa dukhulul janna enatogol aljanna lilmuttaqin ko huloɓe allah ɓen tun no hulirɗa allah wo ko antonoto goɗɗo ko ƴattatama ko hulɗa allah konko an heɓata tono muɗum yo allah tawna e ɓen huloɓe allah jemme ñadarma ɓe mbiya kikiɗe e kala fiyakeji meɗɗi kala ko ɓeydata en kulol allah yo allah nawni en fof ɓurodira e ɗum kala ko wonta saabu an e allah suusa allah ha waɗa ko tikkitama ko yo allah dande e bone mum allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا اللهم اجعلنا من المتقين المحسنين العاملين ما يرضيك عنا واحينا مسلمين وتوفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين غير خزى ولا مفتونين ولا ضالين ولا مضلين اللهم ارزقنا مرافقة الانبياء والمرسلين والشهداء والصالحين الى جنات الفردوس الاعلى وارزقنا جوارك وجوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وارزقنا يا ربنا لذة النظر إلى وجهك الكريم
اللهم اهد قومنا فإنهم لا يعلمون ورد ضال المسلمين إليك مرضا جميلا. اللهم ارد حجاجنا وجميع حجاج المسلمين حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور. اللهم ارزق بقية المسلمين الحج قبل الموت يا أرحم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح أحوالنا في هذه البلاد. اللهم اصلح أحوالنا في هذه البلاد. اللهم اصلح ولاتنا وسائر الأمة يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا في هذه البلاد. اللهم ولي أمورنا خيرنا ولا تولي أمورنا شررنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا وكف أيدي الظالمين عنا. اللهم اصلح أحوالنا يا أرحم يا رب العالمين. اللهم أحينا كما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا علمت الموت خيرا لنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.